Вӑрнарти физкультурӑпа спорт керменӗнче Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи вӑйлӑ арҫынсемпе хӗрарӑмсем пухӑнчӗҫ. Вӗсем Чӑваш Патшалӑх Канашӗн председателӗн, Раҫҫей спорт мастерӗн Юрий Поповӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн кире пуканӗ йӑтрӗҫ. Спортра ҫӗнтерекен ҫын пурнӑҫра та малта пырать. Ҫакна Юрий Попов хӑйӗн тӗслӗхӗпе ҫирӗплетет. Шкул саккинченех кире пуканӗпе туслашса Раҫҫей шайӗнчи тупӑшусенче ҫитӗнӳ тунӑ. Халӗ вара ҫамрӑксене кире пуканӗ спорт тӗсӗпе явӑҫтарма ӑмӑртусем ирттерет. Ҫулсерен унта хутшӑнакансем йышлӑ. Кӑҫал 250 ҫын ытла хӑйне тӗрӗслеме кӑмӑл турӗ. Ҫакӑнта нумай куратӑр эсир. Ҫамрӑксем те пур, ваттисем те пур. Ваттисем вӗсем вӗрентеҫҫӗ ҫамрӑксене ҫак спорта юратмашкӑн. Ҫамрӑксем вӗсем ҫамрӑкла спорта юратаҫҫӗ-тӗк, вӗсем нихҫан та япӑх ҫын пулмаҫҫӗ. Ялан ҫӗршыва, Чӑваш Республикине кирлӗ ҫынсем пулаҫҫӗ. Чӑваш Енре кире йӑтакан ҫамрӑксене вӗрентекенсен тӗлӗшпе ӑнӑҫнӑ. Гиннес рекордне лартнӑ, тӗнче, Раҫҫей ӑмӑртӑвӗсенче чемпион ятне илме тивӗҫнӗ паттӑрсенчен ӑсталӑха туптама пулать. Борис Глинкин вӗсенчен пӗри. Вӑл ял хуҫалӑх академинче яш-кӗрӗме спортпа туслашма пулӑшать. Тӑрӑшулӑх куна кирлӗ. Ку мӗнле каласан, сӗре йывӑр вид, спорт вичӗ. Кунта ытларах чӑтӑмлӑх кирлӗ, чӑтӑмлӑх кирлӗ. Ҫавӑнпа та ытларах мӗнле калас, ялтан килнӗ ачасем, вӗсем пӗчӗкренех ӗҫлесе ӳснӗ, нагрузкине пӗлеҫҫӗ, ытларах ял ачисемпе ӗҫлетӗп. Ҫын нумай пулнипе эпир тата вот тӑххӑрмӗш, икӗмӗш ҫулхи ҫак ӑмӑртӑва шкул ачисене кӗртмерӗмӗр. Мӗншӗн питӗ нумай ҫын пулать. Малтан традиционно эпир ултӑ помост тунӑ пулсассӑн, лайӑх куратӑр паян вунӑ помост. Ачасем чылай, хутшӑнакансем чылай, ҫавӑнпа та лайӑх результатсем кӗтетпӗр. Хӗрачасем арҫын ачасенчен юлмаҫҫӗ. Вероника ӑмӑртура 89 хутчен кире пуканне ҫӳлелле ҫӗклерӗ. Анчах кӑтарту ӑна ҫырлахтармарӗ. Ку сахал, эп тата нумайрах йӑтатӑп, конечно. Паян вот те волноваться тунипе, чем пек сахал йӑтрӑм. Эпӗ уже иккӗмӗш ҫул заниматься да вообще кире спортпа. Мана питӗ вот интересно йӑтма, вӗсемпе вот танлаштарма. Юрий Попов парнисемшӗн иртнӗ ӑмӑртура Елчӗк район команди пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑна Улатӑрпа Шупашкарсем пайларӗҫ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.